Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua tus yom. Hnub no kuv yuav muab kuv tus ntsuag lau qaib dib ntawm no thaij rau peb tau saib na. Tseem ntsuag lau xwb, me me xwb na tus no na. Lub ib me ntsis qaij rau sab xis lawm. Zoo nkauj kawg li ib tsoom phooj ywg sawv daws uas nej cov nyiam nyiam qaib dib coj mus dib yos hav zoov ua si kev lom zem mas los peb saib qaib dib seb kuv tus qaib no puas tau zoo dib na ib tsoom phooj ywg na, seb nej puas pab nrog kuv nyiam thiab. Kuj yog ib tug me nyuam ntsuag lau xwb na. Kuj ko tw kuj nkhaus li no lawm zoo nkauj thiab. Kuv tso peb tau saib. Nej cov nyiam nyiam qaib na ib tsoom phooj ywg na, nej kuj muaj ib co zoo nkauj li kuv tus no los thiab los kuj muaj ib tug thiab ces peb sawv daws sib cog saib na. Kuv tus me nyuam ntsuag lau qaib dib no zoo nkauj heev na. Dawb pob ntseg tab dawb tsis tshua loj na, dawb me me xwb na. Khav heev li na ob hnub no na. Hnub no mas khaj li khaj xwb. Me me. Tus qaib no mas yam qaib me me na tsoom phooj ywg sawv daws na, tsis yog yam qaib loj loj liab liab daj daj na. Tus qaib no yog hom qaib me me liab liab no xwb, tsis yog hom loj loj na tsoom phooj ywg na. Khav heev na ob hnub no na. Zoo nkauj kawg li na tsoom phooj ywg na, ib me ntsis qaij mus rau sab laug no na. Khaj tshaj plaws li na tsoom phooj ywg na. Kuv mam li thaij kom zoo zoo rau peb tau saib nws lub ib no na. Tsis tshua kam puas na tus no na. Zoo nkauj li no xwb na. Dawb me me pob ntseg xwb. Khav heev na ob hnub no. Twb yuav txog caij dib lawm tsoom phooj ywg na. Tab tom zoo dib thiab na kuv tus no. Kaus taw ntev no na. Kaus taw dawb na tus no. Tsis tshua zoo nkauj los nej lam nrog kuv saib na tsoom phooj ywg uas nyiam nyiam yos hav zoov dib qaib no na tsoom phooj ywg na. Kuv los kuj nyiam dib qaib kawg thiab. Kuj nyiam yos hav zoov kawg na tsoom phooj ywg na. Zoo nkauj kawg na. Kuv twb coj mus sim na tus no na. Coj mus sim lawm kuj qua kawg li thiab. Kuj cov zoo dib thiab na tsoom phooj ywg na. Coj mus sim na tus no na. Twb coj mus sim tom hav khaub na, qua them heev na, txog hav khaub mas npuaj ti pis poog xwb na tsoom phooj ywg na. Me me li no tab kuj khaj kawg thiab. Tsoom phooj ywg sawv daws cov qaib muab khi khi mas tso plhuav av li no mas noj av li no xwb na, nyiam nyiam noj tog khaub thiab noj av na tsoom phooj ywg na, cov qaib khi khi muab tso no na. Txog tej qho muaj hmoov av mas nyiam npauj tshaj plaws li, tso plhuav xwb mas raub tej av ko npauj da ntxeev tiaj khwb rwg xwb na. Cov qaib muab khi khi no tsoom phooj ywg na. Nej cov khi khi qaib thiab yug yug qaib tej zaum nej yeej paub lawm. Thaum nyob saum tus nqaj mas nws tsis tau noj av li mas koj tso plhuav hauv av xwb mas khaws tej nyuag pob av, tej nyuag nroj tog khaub li no.